Welcome to Real Voice. 1957 da Turkey gi Ankara da University of Pennsylvania gi team amana Krista pokpagi chahi chanipan mukma gi mongpham ama phanglure. Madugi mongpham ado phajana research torba tungda khangki Krista pokpagi chahi chatri angkhai chamanga mukmang da palamba Midas ko paning thomagi mongpham moiramki. Karigumba adopna Greek mythology da interest laiba taragadi Midas ningthogi wari soidana tabiram lagani. Masigi ningthau ase tasengna Turkey gi matamam gi konung Phiringia da ningthau ina palambani. Midas ki matang da khwaidagi phawbu wari di ma bu devata amana khudol ama piram ki madudi mana soklu ba pot loina sana wanba. Ngasi dagi chahi lising kaya mangda Turkey da Lydia ko bi yamna mak ina khun balaibak macha amaka hauki hairi maduda palamba lairamba ningthau aduna touch tauba punamak gold onba masigi ningthau asibura Midas hairiba se haina su kaya amana khannai adubu tungdadi ningthau Midas ase magi masigi thabak asina awabada tahanki tasengna Midas ko ningthau lairambra mana touch taubaga sana oli haibisi chumbara mongpham aduna kanagino aduga Lydia ko balaibak macha aduna inak sathina khun kiba asigi maram sing karino haibase video asida khajik thamjage expert singi mot matugina Asia gi nokchupta leiramba achobu samrajya asida Midas ko ningthau ase ahum ni pan kiba makoi ahum sidagi ani amati Krista pokpagi chahi chatruk amati chanipan mangda panki aduga amadi Krista pokpagi chahi lising tara muk mangki oikani hairi aikoina hojik lairik tagi khangliba tamnariba pai baga sana on ki ningthau Midas ase khwaidagi liraba matam ge asi oigadra khannai Greek mythology ki matugina Midas ko ningthau ase yamna nungai yai phana Phiringia ko mofam sida ningthau ina palami magi raj prasad ado onthok na fajarami loina na magi lanthum sana hira moti chandi marang kaina lairami magi machanupa lairamde machanupi amatani adubu mana yamna nungsijarami aduga ningba khuding thonghanbirami Magi nakta lantum aduk marang kaina laira phawda apen bati nairamte nupi dasu khajik marang hoba ngausin na ba dugumba su torami aduga angam batai magi sanalik hira moti sing yeglaga madubu nalaga thiraga lelami aduga karamna lannase hena paisin bayai asom da kok thataduna lairammi Greek mythology ki matungina Greek ki devata ama Dionys kauba asigi poktaba mapa amadi magi guru Silenus ase noma Midas ki konungi nakta samduna salami madudagi Midas ki garden phajabada ubada koi kisi khanna makoi changlaki matamaduda garden manungda Midas su lairami Silenus amadi Midas mafam asida unare Midas na Silenus pu magi raj mahalda puraklaga ahaw athum pijaduna yamna phajana seba tawraga byabhar ulakhi Maduda harau kiduna mapa asina machanupa devota Dionys tawari ase lirubani Devota Dionys ase yugi amadi harau kumaigi devotani mana Midas ki wafam ase taraga Midas pu magi nakta noma kauki aduga hangi ningthau nang kari pami maduda Midas na haiki madi apen banaidabanina aina soklu ba khuding ase sana on bahaibase oihanbiu Devota asina maonda hangaki nang munna khaluda nangna hairiba borase yamna luba borni maduda Midas na haiki he devota aigi borasimak pibiu haiduna nire madudagi devota asina borasimak pirakle Midas yamna harauna halakle numidang atu magi nupi koluba tanjada di sana olaga murti abagum leptuna laikre magi phamu chauki Palace ki chauki adusu sana on thokre angur cha ke lokhatli sana on kre gulab manam nam ke pairui sana on kre machanu pinung sikhrabido mapa kauduna chansilaki aduga mapa adu koli adubu khodak ta sana on kre ising khawrang le thakke na pairui adubu sana on kre madugi Midas aram khawrang ba horakli wa barangam khai leitraduna ngasai ge devota asigi nak ta satlaga bor ase hanna lokhat piru haina ni jarure Masi haibadagi devota aduna hairaki Tectonas kauba turelda nangi khut adu samlujo adu arabadi phagani asumna Midas na tanthadana turel asida chatlaga samlaga halakpada hanagi gum magi ngasai gi sana on khrabasingdo hanagi gum leiramle
matu macha loina hingna phangle asumna midas awabadagi koklaga kalak mihaudana hingba hauki masina wari loidri magi khut chamkiba turel adugi isingna phangkiba leibak sing sana onkirambi masigi turel asina phirinjia koba pak chawrba samrajya ase sathina ina khulhanki asini masi mayamna thajanai greek sahityakar itihaskar homer plato khoina suwari ase liramki adubu real oiba wari ra fictional da haibada chayatnai ngasi ki matam ki mi singsu midas ko mangak lan tum hena phangningba ki asada tum bachaba mathong naidana hotnai adubu aroibada thoina kanaba uti aduna laibakta tamlamba aduda pen batangai fade so thanks for watching.